Lamsogo norok jotono ani kwtal vlog o, hwnkhe norok jotono no dipor kaham. Guys, naidi, satung le tungjak, watwi wai tongo. Nobar simi. Oh! Guys, bwswk nobar sip sip o phai tongkha. Oh my God. Yang satung le tungjak si satung, ih, kona hali. Ei, sibaikha. Ang nok dalai rwmani ses wngnaikha. Tini nok dalai rwma se, tini no watwi wai rwo. Nari nuka dalai ri rwma se. Obo se. Tini no watwi wai rikha, takhuk rok hari sibaini khe age khajijak. Chair rok tisajak liya, scooty rok, bike bo tisajak ya. Marke nobar suka. Nobar thaske suka. Ma, kotor kwlaio. Watwi si sadu si tungjak nala, amoni watwi bai kotor kwlai tongo kwpal. Sarik kaham jotono no tabuk hwnkhe moso wngjakna bagwi eko moso najak. Naidi moso bilati, hwnkhe haching nakha, mangso mosdeng twi, mangso twi hinmani mosdeng khaina bagwi mo khe donya, donya rwini mosdeng khainai, current bo thangjak watwi wamani, torch nari mobile torch thonwi se khlaima tongsio samung rok mamung songtokya wngwi tongkha, sini yango kisa watwi wakheno current thang paio tangwi hai siro saimanya. Nadi thapa o se songwi ma tongsio, gas bo paijak hinkhe ba pala paisuka, moso sogwinai mosdeng dengrana. Phung kaham jotono no tabuk hinkhe bagano phaijak naisidi labar ranani bagwi. Yang saka hinkhe raipai baikha, yang tola raiya khuta rua kirio hwnwi nai yang bathagwi tongo ani husband no naisingwi nai hari. Yang khe rawi nai kos kwlai tongkha iko. Lengsuka, lengsuka aswk kheno. Tak thangkhe hinkhe se mamung songwi na kwlai ani, mamung songwi pai se mai rainani. Hinkhe mai bo ranani, hinkhe ba dati no ma phaikha bagano bo tini, tang himale mai bo 3ta ni simi bachamani chwng do, hinkhe aswk 3ta ni simi bachamani, hinkhe aboni bagwi no bagan bo kwnwi kwnwi rajaknai, hinkhe tei kaisa hinkhe babu srao, aboni bagwi ta hinkhe omo hinkhe to chwng poltom narwkmani se buini. Buini narwgwi rwo ta poltom, poltom narwgwi ramani ta hinkhe omo hinkhe to rabaikha ta sini bagano thangnai ta. Yang suka aswk kheno. Tini hamochuru rohoi maya hai wngkha aswk khe ma wngjak. Mai rana bagwi thangwi tongkhe to. Labour rok hinkhe thangsoka ta, hinkhe ang hinkhe tabuk mamui rok songwi kaphai bikha thangwi tongkhe. Tungmani satung bai khe ranai thiyan. Tama? Ani manwi se hera norok nugwi mankha na naidi. Oh my God, mwkhra thwngjak naidi ladukjak, ulta pulta, ulta pulta khlainai. Kisilma buyamo mwkhra thwngmani se mwkhra. Naidi, o kwsa sani bahan maya eko. Bisima sajagwi tongo, yang tam khe ranai hinwi. Yang de masa hinkhe naidi, a se naisigwi tongo, a. O jaga a pele pala wng hinwi se nai tongo. Yang bukhe mai rainai bisima saman barang tongo, bo khe kasai thangkha gojagwi nai. Khuk hakwrwi phare. Guys, kheto o mai ranani bagwi phaijak nari, omo khe miya rakha do, miya rabaikha. Yang tongwi ko kisiljak, pura patapsa khe kisiljak. Mo rabainani haino thwi tongjak saichung. Yang hwnkhe maisa, hwnkhe oro khe guriya bori rwma ta yang khajak tei khe, yang tei khe. Lengsuka, lengsuka, miyani simi ramani, omo khe miya rabaimani. Mo be miya rai khibaikha yang rogo, rai khibaikha, oro dora sa tongkha kisi de. Kumu tak rai tongo ta. Saichung no rai tongo khainai bo phaiya kuta. Mamui song kabodi hinwi nai mai bo lamjak hwnkhe ba mai bo piri kai phaidi hinwi sai kabumani. Hwnkhe bo mai rok piri yak bai khe se phaiyani hwnkhe ba. Saichung rok asugwi tongo hinwi rai tongkha ta. Mai rani phaidi hinwi sai kabujak male manwi tubui se aro wngwi tongphai na oro. Khali hai kisa se tongmani oro kuthuk wngkha oro no. Aro wngwi tongphaikha ta manwi tubuinai. Naidi bwswk mankha norokno phunukgano laita rok sini mankha kisa. Ang sibini maknwi romwi rwkha. Oro biyang a phainai tongnai hino naidi laita sini maktham mankha oro. Sabo bwsa da? Da. Set da? Kuti simi sila. Bwswk 300? Bwskang ka de. Tasa kotorma sala. Naithoka. Naithoka. Naithok na abo. O noksi hai bagwi abo ta. Ang naithok o sore mutrung sore tong hala. Asuli ba, ei kwtal mamari. Nogo thana sini noksi. Tam chorso, tam kwcham hai sela. Oh, ri namo hai. Oi. Ei bwkhanai noldi. Nai phai yang ni ukulu.